Ini masih apa adané to, ganang. Ini cenik masih plastikin, masih ngemelamin. Jadwal ini nih, jadwal. Daftar panitia. Ini memang suba harus. Ini panitia 6 minggu. Jangan foto, so. Oh, di badannya kan nih. Inggih makawanan asapunika riantukan. Ini Sang Prabu sampun prasida. Malih Ida mawetan. Sang Bupati. Nane sakwaluya kanti baos bapuné maraga. Nih, ajak nih, Bro. Pasang lah, udah diangon, pasang lah. Ini bagusan nek pancene no, syuting kok. Nyem, luwung. Nah, magaé, oké, magaé, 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 magaé. Kan gerakan ini telah malu. Oh, gitu, Bu. Gerakan mau. Dah. Lan puniki wénten ring warung sisi kaler, sané mangkin puniki puputang dumun makarya, utawi rariang dumun pakaryané punika jaga kalanturang malih jebos. Inggihan punika sané mangkin aturin titiang nunas, mungguing antuk genah puniki wénten ring Balé Tamiu sisi kelod puniki ring warung. Ya, nah ya. Kan. Wih, Pak Yan bagus. Tangi, tangi. Tangi, tangi. Masukin, masukin. Bang dokumentasi. Abang, kamu kopi. Titiang matur majeng ring jero mangku utawi sané sampun maika jati. Kawitin nasédang mangda wénten ring warung sisi kelod. Mungguing antuk jero nasédang mangda wénten ring warung sisi kelod. Ngwéntenang antuk mungguing antuk. Bab Nengah Merta mangda sida ledang rauh ring sami. Malih pisan, Pak Kari, Pak Merta, mangda. Maro, maro, kenal aja, tonen ngundang aja pakai. Luluhné ya putané no. Kena parkir. Malih pisan semeton sané ngenahang sepeda motor ring sisi kelod puniki, Balé Pura Batur, mangda sida ledang nyingkirang sepeda motor duéné ka batos sisi kaler, duaning sampun disumawisang inggih parkir, suksma. Oh. Cek dang ini sing kena di. Oh. Sok ono reno. Sané makta wéntenang pejati, malih pisan sané makta wéntenang. Nih, nih, nih. Nih, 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 nih. Sing metumpang berarti, yo. Jadi maku, Bang. Para istri sané makta wéntenang pejati, tiosan ring wéntené. Pegawainé dia maku baga. Hah? Gede gini pegawainé maku baga. So. Terus pegawainé gitu. Hah? Titiang sané midep ngukir, tunas titiang mangda mriki jebos. Alih pisan semeton titiang sané midep ngukir, aturin titiang mriki jebos, jagi aturin titiang sekalian. Semeton sané madué utawi Transportasi ini, Bo. Aku mau berangkat. Sakur, yo nya sing tawang. Pak Wayan Tegar. Kalau bisa, untuk Semeton sané masuk sekar, tawang majeng semeton sareng sané nénten masuk sekar. Tes, satu. Jero Penyarita, taler pacangan berdiri. Ketua Penyarita dan pacangan panitia inti berdiri dulu saja. Dokumentasi. Inggih, nawegang titiang matur ring semeton titiang sareng sami. Nawegang titiang nangganin akidik niki panitia inti. Jagi mapiteges nguningayang ring jero semeton titiang sareng sami. Santukan awit mangkin sampun enteg jagi makarya Putra Yaja jaka puput, sané mangkin sampun ngawitin nyuci. Antuk punika ngiring sareng sami semeton sané nyarengin karya puniki nyuciang manah sareng sami. Santukan karya puniki sué mamargi sampai bulan Agustus ya, sampai bulan Agustus. Sinah sampun keseharian puniki wénten panitia semeton sareng sami sané nyarengin puniki wénten sinalih tunggil iraga sareng sami mapidabdab, nggih, matindak, berpikir, berbuat, minab wénten ten andut ring arsa ring suang-suang angga. Niki titiang nunas sareng sami mangda mrasidayang mengendalikan diri nyuciang manah. Nah, Titiang nguningayang ketua panitia druéné nika sané sisi kauh. Nggih. Sampun wénten Pak Madé, wakil ya, wakil ketua, ketua umum, ketua, ya, sampun wénten bendah sekretaris, kekalih, sekretaris satu dua, bendahara satu dua, sampun wénten titiang, titiang yang begini. Nah, niki Pak Wayan Degeng, pinaka ketua warga Tangkas Puri Agung Ampera Gegelang. Dalam hal puniki dados panitia pengarah utawi penasehat. Sampun wénten sané siosan Pak Nengah Merta Ukiran saking Telengan, Pak Nyoman Sudiarta dan tiang sendiri Nyoman Wage dados anggota panitia pengarah. Mangda uning puniki posisi soang-soang. Tari saking Labuan, sampun wénten ketua utawi wakil ketua, Wayan Madé saking Banjar Kelod, sekretaris Madé Sukrata saking Gunung Sari, sekretaris malih siki Pak Komang Sudiarta saking Bengkel, Begenaring Denpasar, sampun wénten bendahara Pak Gedé Tunas saking anggotane Palu Buyar ya, Palu Buyar, Radia Pakel, Batur. Sampun wénten bendahara malih siki Pak Wayan Sudarsana, Radia Gunung Sari Daler, Banjar Kaler, Pak Madu Tiran sampun tiang perkenalkan, Pak Wayan Degeng, Daler sampun saking Banjar Kaler, Pak Nyoman Sudiarta, mangkin ketua panitia dua kali, 2000 dan tahun 2008. Niki panitia-panitia inti druéné, sané jagi keseharian katunduk ring iriki. Nah, minab wénten bénjang pungkur, titiang madué panitia inti sareng sami puniki, wénten hal-hal sané ten manut, patut rauhang ring panitia pengarah. Terus soang-soang. Sebaiknya puniki wénten hal-hal panitia pengarah. Nah, panitia pengarah jagi berusaha mendampingi punika piteges atur titiang, dumugi ring sané nyarengin upakara puniki sampun laut mangkin mengenal, nggih, dengan baik puniki panitia-panitia jagi sané jagi ngenterang tari puniki. Nika ngawit kabéh sampai ngeroras. Sané nyarengin ngeroras sampai pamuput 15 ya, 15. Dadosnya samian sané jagi kakaryanin iriki jantos pamuput. Kita membawa lan melaksana sané ten patut, ngiring sami-sami memaklumi, saling-saling memaafkan. Yang penting sami-sami pada berterus terang. Ketua pengarah jadi wénten atur. Wénten. Sané makta sepéda. Kenyem nggih, Bu? Tulih nggih, Bu? Ayo, tetep. Ayo. Bentar, bentar. Oh, maju. Maju, malu tadi masih. Ya, gitu. Ya. Ini tahu siapa yang. Coba. Kayu ini kita nangkep. Nggih, Pak. Pak, nggih. Ah, niki, niki palang, itu mana sini, Pak? Ini yang di bawah tadi yang Penonton tadi. Oh, iya, gitu. Ini ki malu. Bawa kali ini. Pakai dari mundurin. Awas, awas, baik. Mau panggil dia Darmo nih. Darmo bisa. Terus. Ini lunas, ya. Oh, tuh ini 14 masih nyuh. Apa nih? Iya. Itu pas gedé-gedé kan, gedé jadi ini. Angka kuda niki, papat. Papat, tinjahné, tinjahné tengah sih. Ini 20 sebetulnya nih. Ané buat langsung si pemutih paling ini ya. Sing, nah, ini negak sing, nah. Aku pulang udah, ané, ayo, ayo, ayo. Boleh deh, ini tadi boleh. Wah, harus sewa, bisa tuh, pulang tuh. Rangkane, rangkane. Nih, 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 nih. Mau kembali kayaknya. Baru ya, dulu ding ya. Wah, ini bibit, Rep. Ini rodo, ini rodo nih. Tapi ya. Ya. Masuk. Hah? Masuk, ayo, makeles ya, lantai ini. Aman, aman, aman. Lantai kan makeles lamun di sini. Oh, lantai kan makeles gue. Makeles, ya, niku kan mau kampung benang niku doang. Ya, wénten ada muasto kan, tetep ada, wénten dari, ada pulang nih. Zakat fitrah yadnya. Dayan, Dayan. Dayan. Tiga alang. Alang sa gambar. Sané rahina mangkin akéh pacang ring dagang. Indik pamargin Pitra Yadnyané niki, inggih punika sakadi siki niki wénten tambahan sawa malih kekalih sané banget tunas titiang malih jebos pacang kalih dagang pamarginé punika. Taler indik pangrekan. saking Pak Wayan Simpen, irika ten wénten mrasidayang jaga nyarengin mriki, santukan pedanda ngajegin karya irika ring Dawan Kaler. Ida kadegang dados tapini. Nah, nika sané mabuat titiang dumun, malih jebos niki nglanturang sareng Om Swastiastu. Linggih dané jero mangku sareng sami sané prasida rauh, sané suciang titiang. Punika taler angga dikayang ning puniki nyarengin dawuh puniki kekalih. Asiki rawang titiang ring aduéné Suwon. Nah, puniki semeton tangkas puniki sakéwanten nénten nanging ping kalih puniki nyarengin niki. Pak semeton Pak Wayan Suwon, jero mangku Wayan Suwon, sampun sinten nomor kalih puniki semetoné. Titiang madué rerama puniki. Rerama magenah ring jasi. Ipun semeton pateh sakadi raga niki semeton tangkas. Nah, kawéntenanipun wénten niki, napi wastané? Titiang macerita benah kidik. Wénten ragané ring jasi, among néwék satu keluarga. Akéh madué ragané semetonan, sakémaon meneng ring Sulawesi samian. Sané muani niki kembali roko. Sané luh niki ponakan titiang yang ambil Kiel. Pengantenan sané muani saking Sisto, Miss Sisto Kerangsong. Keluarganipun Pak Tangsi puniki, riantukan ipun wénten asiki kuanten, masyarakat kuanten, ini sampun 12, ngabén langsung 12 sampun. Pun kuanten durung niki wénten kapiambang asiki, manahipun séwa sareng sakadi aturin niki. Aku napi ya pamarginé ipun nurut. Inggih, majeng ring linggih jero mangku, sané dahat suciang titiang, taler para panglingsir dadia sareng sami, sané dahat wangiang titiang. Tur niki, semeton titiang sareng kalih. Menawi sakadi titiang néwék dumun wantah prasida nyungkemin ring sakadi pangandikané, inggihan punika pidabdab pacang nyarengin iriki ritatkalaning pacang ngamargiang pitra yadnya inggihan salanturnyané. Yén sampun ja ragané puput nyarengin, rauh ka iriki, Mati yang cantik pengikut temen. Nggih, sampun raga majanten, napi malih sampun majanten. Kemana tiang? Ikut sama. Nggih, malih mangkin sapuniki siosan, Bos, siosan, titiang rawang mani Bos utawi ngumumang puniki, sampun pastikané polih tugas dan tanggung jawab punika sampun masing-masing. Sampun, seksi konsumsi sampun ngrawang. Nah, sané tunasang titiang, kinten dumun. Baga utawi seksi sané durung ngrawang ring silih sinunggil seksi sapunika. Napi té nika, seksi upacara, seksi konsumsi, pecalang dan sané siosan. Yén raris sampun lunas puniki danganan, danganan antuk. Nénten titiang manten sané madué. Ngiring sareng sami puniki étangin. Sapunapi antuk duaning bénjangan puniki malih ngétangin indik pamargi, napi wastané. Kalih nika drika matanem napi sapunapi. Nah, setelah mepet nika, dokter mabakar nika napi sapunapi mangda becik persiapannya driki. Kalau memang dibakar di sana, otomatis ke saut bersihan dia. Cenana sediaan niki. Kita bangga pas. Oke. Asiki tangkil ring Griya Buda Keling. Napi pawecanan Ida, napi sané kapaicang. Asiki ngenénin indik tukon pangawak. Ika dumun nggih, tukon pangawak. Dumun sadurung titiang tangkil ring Ida Hyang Lantik, pamargin tukon pangawak, Ida ngarsang mangda tukon pangawak punika buda-buda. Daweg pitung rahina tangkil mawali masuksrah. kaangkat nganggén tukon pangawak Siwa. Kémaon sekah Idané tetep manggén sekah kojom. Mangkin tiang ngohin malih kedék nggih. Nah, niki duaning wau sayan ngontorang pamilikan jinah soang-soang tiang yadnya niki. San upakara niki wénten malih nunggak wantah. Patut punika taler Pak Madé Subrata sampun wénten maka kénten. Sampun kénten, simpulan titiang sampun kasarengang niki kekalih mungguing antuk pamargi masurya puniki Siwa sampun. Nah, sampun. Sampun kénten mungguing antuk wewantenan puniki ring tukang puniki koordinasi malih akuda. Niki sampun taler. Baga upakara, nah, sampun jero mangku. Baga upakara sampun jero mangku taler Pak Wayan Landep sampun sapunapi antuk. Nah, sampun nika. Nah, sampun kénten ring mungguing wénten pitakén utawi wénten sané jaga rauhang. Nah, punika pastika ring tanggal 29. Om Santi, Santi, Santi Om. Nggih. Oh, niki nuwun bagian pembagian kita jadwal komite. Ya. Pokoknya ada bocok-bocok aja sebit, Bu. Ini bukit balik kayu-kayu. Ganjel-ganjelnya juga, ganjel-ganjelnya. Ganjel-ganjelnya pasang dulu. Oke. Itu, Bu. Pokoknya mani harus berangkat nih. Ada yang itu pipis nih. Ini ngerengnya jam 11 malam ya, nih, pipisnya. Pokoknya mani harus berangkat nih. Koreografi. Amit ini berkedini mana sih dari angon montor. Sunat kita nengah. Hah? Bulu saung nih. Wéh. Jangan malu pasti dikat. Jangan ngwadahin mah. Tukang kéné né, kéné. Baru lu sih, apa ngenah anu, berarti apa ngenah di kéné? Nah, kan ya anu itu. Iya, jadi jangan mabuk ini. Mana itu ya? Ini ingetin dong cuman. Setengah, eh? Setengah. Nih, nih, hah? Nah, di bekas bawa yang jampi-jampi. Dina bareng. Tawang nah. Oh, mana ngebrik? Nah, mana ngebrik? Wéh, to teko yang ngalan. Ning kober. Kober selemé, mak kerepes. Eh, kéné. Eh, né batu cai sinten? Eh, si Yone. Pilih. Dan malam ini ya. Perangkat sih anu. Cuma baju gitu. Modern saja. Yé. Nah, cak kayak ngamu baju nang lelimo kemuna. Sing model lampuné ora cocok. Saya lampuné ke abang lampu gedé lah, cuma ada lampu gedé. Tadi muli ukanen, eng, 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 gitu. Jadi semua baik. Galak momen nih, momen. Nah, biar kelihatan sini, sini ya. Nanti biar kelihatan sini. Keluarin dulu bajunya, keluarin dulu badan dulu. Ini biar Oh, di sini, di sini. Ambil dulu pakai kabus, biar ambil dulu pakai kabus. Di layar lebar kelihatan, Mang. Mana ngayah dan sing di warung nana jumah. Kalau tahu sing kene ya, aktif bu jumah kene. Terus beli ya, Nang? Di belakang layar banyak tuh, guys. Mantep ya. Mantep ya, kumis jenggotnya putih loh. Bagus, bagus. Kene sing kalih cicang laki dia. Oh. Bagus merampas tang kamu sing, itu tadi mesti. Imolah tau mesti nulih-nulih dewek nih. Nulih-nulih dewek kan Imolah? Pengawas. Pengawas biasa ya. Tidak ada masalah deh. Keras, keras. Ada masalah kau? Nih. Boleh cari saja dia dokumentasi. Iya, ada. Terserah kayak gini. Ya, ambil garpunya dulu. Garpunya. Persiapan. Persiapan kapal. Wade. Prepare. Prepare. Tim kreatif ya. Oke, tim kreatif ya. Bagaimana, Pak? Ya. Bagaimana, berapa persen ini? Oh, baru ada 20% mungkin. Masih jauh perjalanan, masih jauh. Oh, gitu. Ini siapa ya, Pak? Ini siapa ini, Pak? Oh, Pilik. Ini kayaknya pemain gitar nih, Pak. Saya pernah lihat ya, di dulu Pak. Pemain gitar. Ya. Sekarang alih profesi. Megang gambus. Punya nih, Pak. Goyang warung. Pondok kayaknya, kayaknya. Lah, yang ini, ya, ini otaknya dari semua. Artis di belakang layar. Belakang layar. Sutradara tapol-tapol. Untuk kan kawan sampai. Tiga dah ni. Aluh sana sana. Aluh jo ngenahné. Kores, kores, kores. Oh. Anda mau belajar? Béh. Enggak ya. Uling selengan ada itu. Selengannya beli. Labuhan tuh. Labuhannya? Kalau selengannya kan di anu, udah di bawah dalam. Di bawah dalam dong. Lem. Langsung. Macané gula lu lagi gitu. Hah? Gula-gula gitu lu, ané uat-uatné pang lu. Ah, tunggu. Manto yén uat-uat gitu dong. Matané apa sih, Bli? Matané, citné, citné. Ini Coca-Cola. Terang bulan. Dia nu. Ini dia. Dia paling leno. Oh iya, ini aku kayak main dia sedang dengan main gitar, panjang aja. Ya, ya, minum terus ya. Ayo. Udah selesai, minum. Hah? Dekat nih, kene, weh, dekat. Belum. Belum itu bilang. Cik laé. Dewi. Cik laé. Nah, kan dari potong tuh. Oh, rancang, oh. Rancang nang, ini lagu ngedit. Itu nggak ada rancang. Nggak ada sih yang ada. Jam suara. Oh, apa? Ini sing ada beda. Warung tai. Lu, ya. Sampai patut cara warung tai, ya. Dulu agak beda aja lah. Kan ngenah né, so, rezeki ngenah. Lumayan, Mak. Lumayan. Syukur masih lagu sing 216. Yén masalahné yén siwa né, sing ada masuk. Asli lo doang. Jadi, biar lagu sing umum. Ngawak tetujon bangku asli gitu orang. Misalnya begitu. Bukan sing berani. Karena masalahnya, masalahnya. Ini sih gitu. Yung. Mun sing kuat, lambaikan tangan ke kamera, Yung. Nah, dongker gaji. Bu kambing, Bu? Nih. Udah mana liwat, tadi liwat, main. Ini besar. Kan bisa, bisa. Di belakang. Ada yang sarian ini. Ayo, apa dong? Kelodét lah, kajarit lah. Dok aja nango, dok lo nango. Tolong nahan, Pak. Tolong nahan. Ampunang di kami pisan ngisi nak sambungan iki. Langsung, Don. Sing bantuin. Ini ngisi naga. Ayo, senggol, senggol, senggol. Dibuka, dibuka, dibuka. Baik, berjalan sing dang. Berjalan sing dang. Nih, ini. Masuk. Jaga wae ceblok. Tiang malih Agustus. Ngomong apa ya, Bapak? Sabar. Ya, ini buangan. Oh, jadi ngain. Karek ngain. Niki kirang. Tuh kéné mau tuh apa? Oh, berarti dia betik. Hah? Kita boleh nih, tukang, tukang. Kadang-kadang Pun 14 lok. Saking Bapak Wayan Kari, Labuan, akéhnyané 19.735.000. Malih pisan, punia sané sampun ngranjing sareng sami nénten asa yadiastun puniki akedik. Duh, nah, iki mau kocok kamera cangé ké. Ampaknya, Neng. Coba ada tinggalin, tinggalin. Sana, terus belum foto bareng. Ya, wah, kéné dini magaé. Tinggal di dini malu jang. Super Mama. Iki becik aduh. Coba. Canang Sari. Canang Sari. Nggih. Canang gedéné mai deh, rasa deh. Nulis ké, nulis, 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 nulis. Turisme. Encang orang. Ih. Jag. Pak Sujati. Jati mah ngaling-ngaling. Tami tuh, tami. Ini langsung anu, ini langsung ini. Pak Opan, Pak Opan. Tenang, tenang. Po, po. Nah. Buka, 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 ya. Ya, kebus, kebus, kebus. Karya napi nika, Pak? Karya napi nika? Oh, sudah. Siot ring pawicinan. Punia taler, pinuh taler, sampun akéh sapunika. Suksma. Malih pisan semeton sané wau rauh makta wewantenan soang-soang Betara Hyang Guru. Nah, puniki kerawang puniki majeng ring jero mangku mangda kenang punika ring genah sané sampun wénten ring menawi ring siklot, wénten malih jebos petugas, nah, mangda prepti pamarginé sapunika. Suksma. Majeng ring semeton sané madué mobil. Di keluarga ingat itu mapunia sinareng sami sang sané kakaryanin ring Pengalon, akéhnyané 1.300.000. Ring balér puniki pawédan. Malih pisan. Kita nawegang ring mawali aturang titiang majeng ring sané mawasta I Nyoman Darma, mangda sida rauh ring, inggih, suksma mawali aturang titiang. Hari muda semua. Karyane sekitar tali rupiah. I Wayan Sangkar, Gili Manuk, karyane sekitar tali rupiah. Genahan ring samping. Sareng lu. Sareng. Majeng ring. Sirahe kan tenang. Majuang, majuang, dados, majuang, majuang. Ngaosang, risampun semeton matangi, banten puniki sampunang dumun lungsura. Malih pisan, malih jebos, risampun semeton matangi sareng sami. Sané lanang-lanang nunas lédang dumun ngantos abos-bos. Suksma. Tapi niki napi ambilang tiang? bagi sembako. Lah, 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 benar lah, lah. Nggih, biasa, biasa. Ini bisi mabading. Ini bisi mabading, bé. Terus ya, bé. Oke, kenapa, kenapa? Kalau sisa, uangnya akan dikembalikan. Bikin panitia. Ya, kita kengken. Nah, makanya dia mau sekretaris mau catat aja. Apa nih, pipis nih? Apa nih, pipis nih? Gitu. Margi acara mungguing antuk genah utawi linggih ring pungkur Ratu Ida Pranda lan Ratu Ida Sulinggih sapunika. Dados ngrereh genah. Ini masalah iya nanti ada itu masuk lewat. Cuma yang suruh aja, udah bingung gitu kan, no. Dari awal ya. Dané jero mangku sané suciang titiang taler, manggala karya sami sané mudayang titiang. Ida dané sinareng sami sané wangiang titiang. Panglingsir dadia sané wénten sareng iriki sané mudayang titiang. Lan semeton warga sinareng sami sané tresna sihin titiang. Mawinan asapunika, abot titiang mangda dangan antuk titiang ngremba ring sajeroning pamargin saudara karya lungsur titiang suécan panikang singgih pranda mangda sida mapaica pangandika, mangda abot titiang dangan antuk titiang. Duaning amonto gedén utang iraga tekéning anak tua kénten. Sangkal tiang mapiteges, uling mara pertama kali panitiané nangkil ka griya kén tiang, tiang nyumekenang. Kéngkén né modél ngabén né lakar laksanang, nu dresta sareng makelo. Kantun, berarti kan sawa perteka né. Inggih, kantun kadén. Nah, yén dadi ban yang idih, tuh, pagehang. Lanturang kayang kawekas pajalan ngabénin to. Apa krana? Mapan ngabén sawa perteka, ngabén ané paling pepek. Ten utama, bukan utamanya yang paling pepek. Mungkin yén maosang utama kan gedé ya. Kebiasaannya jalan pikiran gedé, jalan pikiran kita yang coba nyambat utama sarwa gedé. Niki ngabén sawa perteka tidak perlu besar. Yang penting pepek. Né madan pepek nika mangkin sara ketekan pipis. Yén pis bolong koci, nak ya tipis. Yén satak jugjugang, endep ya. Yén pis kerep, satak, yén ya jugjugang tegeh ya. Sekuala yén petek, pada-pada satak nika tegepné. Yén mautamané jemak, pis ané tegeh to ya patuté jemak. Yén jemak ané cenik, kuala ketekané satak patuh. Itu intinya. Ngabén sawa perteka nika intinya. Tidak perlu besar, tapi pepek perkara. Pepekné napi? Yén ngabén sawa perteka, pepekné nika simbol. Simbol-simbol yang digunakan dalam ngabén sawa perteka paling pepek. Lénan kén sawa perteka, simbol-simbol indik ngabén ten pepek. Enten. Ngaben sawa pertika né paling pepek. Ada dua niki yang paling utama. Di samping pepek ada dadua né paling utama niki simbol ngaben sawa pertika. Yén sampun ngaben sawa pertika, ada upakara ngaskara. Yén sampun ngajalanang upakara ngaskara, menék tumpang salu. Ya. Napi né madan tumpang salu? Salu salon, salon balé. Balé matumpang. Di duur baléné majangin balé, bin. Nika né madan tumpang salu. Ya. Dugas i déwék nu idup sareng mangkin, suba iraga sirep pules di duur baléné. Mangkin ritatkala ngaben, iraga lakar ngaliang Sang Hyang Atma pang maan tongos ané duuran. Mapan manut sastra ada gumi telung tingkatan. Tingkatan gumi ané paling betén, gumi bur. Tingkatan gumi ané di tengah, gumi buah. Tingkatan guminé paling duur, gumi suah. Bur, buah, suah. Diidupi déwék idup di bumi bur, dumadak sangkaning iraga ngalianang simbol tumpang salu. Apang saja nyidayang ané gawénin, maan guminé né duuran kéto. Yén sing ngaé tumpang salu, jawat gaénang tumpang salu. Sing nawang masih sumeken, tiang sing jamin masih, sing bani tiang orang, saja yén nepukin nu makatang guminé duuran, sing bani masih tiang orang. Yén sing gaénang, saja sing nepukin, sing bani masih orang. Sangkal yén suba iraga ngaénang simbol, artinya kita punya kewajiban, ada usaha. Saja kenué ngaliang ketimbang tekéning sing ngaé simbol. Yén ngaben lénan sing misi simbol, sama dengan tidak ngaé. Ulian té ngaé berarti sing ada usaha. Dengan membuat usaha seperti itu belum tentu, apalagi kalau tidak. Kan lebih tidak lagi kan gitu. Nah, mawinan tiang membuat pesan kepada banyak makejang, yén mula saja baktiné kén kawitan, sekenang. Jangan mengambil pekerjaan tanggung-tanggung. Dan